Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today's video is for Pluto Presido. Let's go there. Na person pikin na Pluto just dey vandalize like this. This generation iniquities na five and six. Enya, I no be say dem wan join o. E just dey hala. Woo, woo, woo. Pluto wan kill people children. Pluto and hook up girls. Okay. Oh, small small girls don finish for area for am. It's okay. Huh? If you tell me say my eye dey pain me o. You a domo gua. If you so na you that dey wear for inside house since. Hey, if you how Jehovah. Landlord, Pluto. Landlord, calm down. I don't understand. Wetin dey happen now? He's my uncle. Na your uncle be this? Pluto, me offend you? Oh, you don too carry guest, carry, carry. Now you come decided to invade my family. Hi, Pluto. If you so now you dey do all those style for your body. Hi, if you hold it, I dey hear the word. Whole city. Do I say you don this election start for me? Do I say your papa don die start for me? Na so you dey shout. Wah, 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 action, wah, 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 wah. If you, oh, see my brother pikin o. When dem born this idiot, all of us dey happy. Say, oh, we run for run powder for Ivie. Ivie o. Pluto. That US woman don reply o. Man, Adam. How you trust Pluto? Oh, why you say you no be Yahoo? Say you be No, na work, na forest today, na forest today. Oh, Ivie, na so dem wan tell you say you Yahoo. Pluto, this one wey you do me, e pain me. You do me this one. Pluto, you go see me kill. Landlord, no. I no know say na your niece. Landlord, no be fighting issue like this now, eh? We don be in-law now. You say what? Dating in-law. Dating in-law. Oh, sorrow. If you see wetin you don cause me, I dey talk now, you still stand there, huh? You stand there. Oh, see, yeah. Meaning say if you don dey do hook up like this, nya. Because Pluto na either hook up or run scare. Na Pluto dey carry. Pluto! Pluto! Ogwewute, call me back. Today, you go kill me. Dead body or surplus? You go kill me. Landlord, e never reach like that. I no know say na your niece. Ah. If I know say na your niece, I for still carry am because the girl sweet. Oh, yeah, Ivie, don't wear my Ivie. Oh, Pluto, we die here today. Landlord, na my chain you dey draw o. Na 3 carat gold o. Oh, 3 carat. Today, me and you go 5 carat. For this fake chain wey you wear. No, na two doors I buy am. Two door. Oh, sorrow. Agony and pain. Wow. Oh, flies. This man. Leave am, leave am, leave am. Okay, no problem. How's the work going? Madam, who are you? Actually, Madam, good afternoon. Oh, how are you? Good afternoon, sir. And you can attend to her. Oh, mumu no too much. Make I attend to them. Yeah. Fine girl, abeg, wetin you wan buy? I wan buy bread, madam. Small, big. Small. I buy more big, yeah. Papa, you see there dey waste time. Hey! This aunty no give us credit again, no, because she don too give us o. Make we go that new shop, make we go collect credit o, because she no too know your face o. I no dey go o, hungry dey o. Yeah, madam. So, you know the way children behave. So, Wetin you still dey do here? Investor credit. What? Madam, oh, that thing dey hurt me o. Come out from my shop now. Rubbish. I'm not the one that gave birth to this boy. I'm very sure of that. Okay, thank you for watching that video. Make sure you comment and share. Don't forget to subscribe for more video. Thank you.